día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludáva pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludáva pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Mba'éiko ñane ko'ẽ joaitemi. Neĩ péina jagueru koteja Ñandejára ñe'ẽ. Ñamboheramína ko ñane programa Kay'uhápe Torá ndive. Péva oikóta. Ka'ay ha Torá. Ñane japáy reheve ome'ẽma oĩ ñandéve pe kyre'ỹmi. Jakai'u ha pe jakai'ukuévo jajesarekomi mba'épa he'i ñande Jague ñe'ẽ, oĩai kuatia ñe'ẽme, kuatia ñe'ẽ ryru Biblia. Torá ha ka'ay ha'ete vera, peichaite. Oĩ ningo jyvréapy, pota ningo ejapomína Roe Emilio ñande guaraníme porque heta ko la ohenduséva ko ñane ñe'ẽme aĩ ko'ã mba'épe he'ẽ asyve ningo he'i, oĩma. Ha'ete veráma ha'e chupe, ya lístoma. Ñamoñepyrũ upéicharamo este hyju'i asy ko ka'aýme. Ñañemongetamína ko día Juan capítulo 16 versículo 26 28. Otro versículo oĩ la iñimportanteteíva oĩ jaikuaami ko'ã aja. Este, oĩ ningo py'ỹi he'íva mba'éichata la ko'ã nde ko'ág̃a epredika ymaiteíma ndojepredikai ore ha nahesakãi ore. Ha upéva ndéko og̃uahẽngo la tiempo ko'ág̃a ajépa, og̃uahẽ la tiempo ha jagueko orekopa voi la tiempo la ita'yrakuérape ombojávo la korápe, la ovecha'ikuérape. Ha oreko la oreko la ovecháre oñangarekokuaa, ojesarekokuaáva hína pastor de la oveja tio karaiñe'ẽme hína ha'ete vera. Yahshua HaMashiach ita'yrami. Ha este ha'e rupi ningo la og̃uahẽ ñande ko'ã añetetegua ha ha'e rupi avei ku pytũmby oje'ópe ñande sapa'ũgui ha hesakã ñande. Arete ningo mboy áño piko ñaiméva ku ñeresatinápe ndajaikuaavéi nañantendéi nahesakãi ñande ku iñe'ẽ jajapo jajavypa ñenupã'ykepa niko. Pero bueno, ome'ẽmane. Bueno, ápengo he'i umíva umi árape pejeruréta che rérape he'i. Jashuaite oĩ la oñe'ẽ avei. Ñiméina Juan 16, 26. Che reraitépe oĩ pejeruréta he'i. Ha este ha che nda'evéima peẽme la che katuete voi la aikuaarã arroga pende rehe, che rúpe. Che ruete voi ja pende rayhúma ha peẽ pypehayhu chupe avei he'i, ha peguerovia che asẽ hague chugui he'i. Guatamína hína. Ndaha'éi katuete voi la ha'énte oiko'arã ojerure ñande ñande rehe cada rato ha este jaiko'arã ñande jaha'arõ hína. No, he'i ñande. Peẽma voi ahí ikatúta pejerure. Peẽma voi ikatúta pejerure. Ja che túape, máiko la itúa hína Jáhue. Péva ningo avei la ñande ru, ñande, ñande ru avei. Ha mba'érepa oiméne la pe'ã mba'e he'i, porque heta ningo oĩ oipuruséva ku ta'anga'i ha mba'e he'i hag̃ua péa rupi ajevaléta añemboja hag̃ua Ñandejárape ha Ñandejára cherendúta. Péro ápe ha'e he'i ñande, no, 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 peẽ ndapeikoteĩri ni peteĩ ta'anga, pende tevera ikatu peñemongeta. Pende tevera ikatu peñemongeta. Ani pehekáti ta'anga'i ni mba'evete pejevale hag̃ua, umíva ningo ndoikói. Ha la ita'yraite voi he'írõ ñande, ñande ikatuha ñañemongeta la túaiténdi, Yahweh-ndi. Máva piko ñande jaikóta jahekave ta'anga'ikuéra umíva ningo noñe'ẽi. Mba'éicha piko umíva ñanembohovakéta la Ñandejára Jáhguendi? No, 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 no. Hi'ári he'i jey ñande che ru pende rayhuetei voi ai ha ha'e oikuaa peẽ pe pehayhuha chupe. Ha peẽ peguerovia la che asẽ hague ichugui he'i. Mba'éiko upéva ñanembo'e ápe avei? Áke péa. Ñande ningo ñaimo'ã ja'e pe ita'ýra la Ñandejaraha ojapo va'ekue la oexistía guive, ndaiporiha ótro. Ha ápe ita'ýra he'i ñande no, che ru ningo. Ha'e la ojapo va'ekue entéro mba'e ha che chejapo va'ekue avei he'i. Oĩ mokõi hikuái ra'e. Oĩmbo ra'e la túva ha oĩ la ta'ýra, ndaha'éi la oĩngo alguno he'íapy la túva ha ta'ýra ha la upe Espíritu Santo upéva los tres uno he'i, na'ápe he'i nde mokõi oĩ hikuái. Oĩha la túva ha oĩha la ta'ýra ha he'i ápe ita'ýra he'i che asẽ chugui he'i. Moõiko oĩ la diferencia ápe la ñande yvyporakuéra ha la ñande este Salvador Yahoshua-ndi? Oĩ la diferencia. Ñande ñande apohare la yvypórape ojapo va'ekue yvýgui ha omoĩ chupe ánima, alma, ánga, tekove. Ha katu Yahshua ita'ýrape katu ojapo hetepýpe. Pórke ápe he'i asẽ ichugui, ikuágui asẽ. Ma'ẽme, mokõi oĩ hikuái ra'e, ndaha'éingo ra'e la peteĩnte la los tres. Ko'ág̃a jaikuaáma ajéva, iñimportánte ko'ã mba'e jaaprende jahávo. Ha upearãgui la karai ha Torá. Ikepe ahaja ñane programa'i. Alguno ko nohendusemo'ãi oĩ hína, capaz omoĩ mandyju mba'e Ijapysakuápe ág̃a pono ohendu porque ndogustamo'ãi chupe pe mba'éta jajapóta. Ápeko he'i, iñe'ẽpeko he'i ha Yahshua ko la oúva ko ombo'e hína la Torá, mba'e tio la Torá he'ise. Entéro mba'e Ñandejára ombo'e va'ekue Moiséspe, cinco libro-pe, mboy, mboy libro? Cinco. Máva tiko mba'éicha tio upéva ra'e? Ha oĩ ningo Génesis, Éxodo, Levítico, Número ha oĩ Deuteronomio. Ha umíva umi cinco lívrope ningo Yahweh Ñandejaraite voi oñe'ẽ va'ekue ha ohaika va'ekue Moiséspe ha upépe oĩmbaitéma la jajapo va'erã. Ha máiko pe ou jey ombo'e ra'e Yahshua-pe ita'ýra. Ha'e ombo'epaite jey ko'ã. Ha'e he'i voi pe Mateo 5:17, Che ndajúi voi kuri amboguévo ni amboykévo ni aanulávo pe Torá, pe léi he'i. Ha la Torá ko he'ise upéva hína. Oĩ léi, oĩ mandamiento, oĩ consejo ñandéve g̃uarã jajapo va'erã. Instrucciones he'ingo cuartelero-kue. Instrucciones, mba'éicha la instrucciones ha upépe hína oĩmbaiténte la mba'épa ejapo va'erã, mba'éichapa eguata va'erã. Umíva ha'e la Torá hína. Ha upéva ningo oĩva ñane akãkotýpegui, ha mba'éichapa oĩta ñane akãkotýpe la ñande ndajaleíramo voi, ñamboykéramo. Péva py la tema. Ha ápe he'i ñande, Jashuaite voi he'i ñande, no. Che ko asẽ la papágui, he'i. Papá ko ótro ha che ótro hína. Papá la el todopoderoso ha che ita'ýra, he'i. Héẽ, ma'ẽmína, oikoite péva. He'i jey voi ñande, ha peẽ ningo peguerovia che asẽ hague Ñandejára Jaguégui. 28-pe he'i, ñaiméina Juan 16-pe. Ha versículo 28-pe he'i jey voi, Asẽ che Rúgui ha aju ko múndope, péro aheja jeýta ko múndo ha aha jeýta Papa rendápe, ma'éna. Ndaha'éi mba'e la ñanembo'e haguéicha la Padre ha la Hijo unonteha. Ha'ekuéra el mismo jeýnte hína haniete vera. Gallo piko karẽicha eja. Trolaoite piko te la nde avatígui. No, ndaha'eiete vera. Ápe, péa ko palabra he'íva, pe Biblia he'íva, ko Torá he'íva, ko la ovalea ndaha'éi la lo mitã oinventa va'ekue. Jajehekamína la lo mitã oinventa va'ekuégui, ñanembohovatavy aretéma. No, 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 no. No, no, no. He'i tiko la acordeón la ijára apýri oho ka'aju ári hína. Péicha, perahamíkena en cuenta ko'ã mba'e, ko teja tuichaite mba'e jaaprende ha ko ñanembo'éva hína he'i peẽte voi ikatu perroga, peẽte voi ikatu peñembo'e, peẽte voi ikatu pejerure. Che rérape ndapejapo he'i. Entéro mba'e peipota pejerureséva, pejerure che Rúpe che rérape. Ha che Ru ome'ẽta peẽme ha ha'e oñembotuicháta. Heta mba'e ikatu jahecha Jahoshua rérape. Katu jahecha okuera mba'asýgui, okuera demóñogui, ikatu jahecha matrimonio okuera, ikatu jahecha cáncer okuera, nampe, ndaipóri ikatu'ỹva. Péva ko téra Yahshua oĩ enterovéva téra árigui. Ha Yahshua, o Yahoshua, péichante oĩ la héra teete ra'e. Ha'e ningo oreko la idocumento. Enterovévango jareko la ñane documento ha la ñande Salvador Yahshua ngo oreko la idocumento ha upévango ha'e hína pe Torá, pe Biblia. Ha upépe ngo ojehai va'ekue primeroite la idocumento ha'e onase hague Israélpe. Ha upépe la he'ívango la ovaléva ndaha'éi la ha'éko nonaséi va'ekue España-pe ni Inglaterra-pe la ñamoĩ hag̃ua chupe la cualquier otro téra. Mba'éicha piko nde la enase la ne retã Paraguáipe ha oñemoĩta nde peteĩ téra amoite Inglaterra-pe? Ndekatúi. Ha oñemoĩ jey nde otro téra jey. Upéicharõ ndaha'éi nde. Yahshua o Yahoshua he'ise hína Yahweh ñande pysyrõ, ñande salva. Yahweh la oporosalva he'ise la héra. Yahshua. Que la itúa héra Yahweh rupi. Ha la ita'ýra rérape mbora'e oĩ la itúa réra, upévare la ipoderóso. Upévare la ja'e ove hína ja ja'ora hína, ñañembo'e jarroga hína ña ore roguekuéra romopu'ã pe ore po ha romoĩmi hasýva akã ári ha toreko la oreko. En el nombre de Yahoshua HaMashiach ro'e ha opo mba'asy oveve okave. Oĩramo demóño opo okave taha'e ha'e aichagua. Naipu'akái upéva upe térare. Porque upéva upe térape oĩ Yahweh réra. El Altísimo, ñande Creador ñande rayhuetéva ápe oĩ he'i hína ita'ýra angete ñande. Peẽngo pehayhuetei voi chupe ha'e oikuaáma oĩ. Oikuaa oĩvo ha'e la peẽ pehayhuha chupe ha peje, peje katu chupe peẽte oĩ la peikotevẽmíva, pejerure katu chupe peẽ, anína peẽ pejevaleséti la ta'anga'ikuérare. Ñamondovaléi. Che disculpátama nde lo mitã, che disculpa, che disculpa añeteteguaiténte che mba'e. Che japúta piko la Yahshua ñe'ẽ ha'e hague. La Biblia-pe ojapu. No py. Anína péicha ñañombotavyséri. Ajéva mitã kóa ko mitã oĩ che ykére jepe ningo oguerohory hína ko ñe'ẽ ha'e ha oroviaite oĩma ña'e. Néi, péicha pende rovasa kotedia kóa ko programa ha'éva hína Kai'uhápe Torá ndive pene angirũ Pastor Emilio Vázquez. Jajotopáta vokoiete nde jey. Ñane Congregación Remanente de Israel táva Paraguáipe oĩna táva Fran-pe. Tetã Paraguáipe táva Fran-pe ñande ñañembyaty jepi. Martes kue a las 7:30 ha viernes ka'aruete jarrecibi hag̃ua pe Shabbat, pe séptimo día oĩháicha pe kuatiañe'ẽte Ñandejára kuatiañe'ẽme. Jajúkena lo mitã, a las 7:30 ñane reunión ñañemongeta jey hag̃ua jaikuaave hag̃ua, jaipyguarave hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ, ikatu hag̃uáicha ñaneresãive ára ha ára más iva. Bueno, Shalom je'e Israel ñe'ẽpe he'ise py'aguapy enterovetévape g̃uarã. Shalom Aleichem.